Croeso unwaith eto i'n myfyrdod diweddara ni o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Welcome to this, our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London, hoping that you're all keeping well and healthy. Gadewch i ni blygu ein pen i ddechrau gyda gair o weddi, a brief word of prayer to begin, firstly in Welsh, followed by English. Cydweddïwn, let us pray. Dduw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Ar Sul y neilltuwyd i ddathlu'r Drindod Sanctaidd, deuwn o'th flaen gydag ofn a rhyfeddod, llawenydd a gorfoledd, cariad a moliant. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Dduw holl alluog, datgan nef a daear ein mawl i'th enw di. Sanctaidd, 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 cadarn a thrugarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. God the Father, Son and Holy Spirit, on this Sunday dedicated to celebrate the Holy Trinity, we come before you with awe and wonder, joy and gladness, love and praise. Holy, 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 Lord God Almighty, all thy works shall praise thy name in earth and sky and sea. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Amen. Wrth i ni edrych ar gyflwr ein byd y dyddiau yma, a sylwi ar gymaint sydd yn groes i fwriad ac ewyllys Duw, mae'n anodd i ni beidio digalonni ar brydiau, yn dyw e? It does seem to us at times, I'm sure, that the cause of Christ is in decline. There are millions and millions who never give him a thought. Also, most people these days seem at least to be living for the moment, living for the world without any kind of consideration of eternity. Perhaps recent events will make people rethink their priorities. Who knows? Mae'r feddylfryd ryngwladol hefyd yn gyffredinol yn ymddangos yr un mor dywyll ac hunanol a meddylfryd yr unigolyn. The nations of the world seem to have fostered a new suspicion of each other, and they are ready to spring at one another's throats. Where is this peace on earth which Jesus came to instigate? Dyw pobl ddim yn plygu o flaen Iesu fel y dylen nhw ac fel y bwriadwyd iddyn nhw gwneud. But we forget so often that the here and now is just a part of God's overall picture. The days in which we live form only a part of God's great eternal plan for humanity. And in the fifth chapter of the book of Revelation, we see a vivid picture of how things are intended to be. Yn ei weledigaeth fawr mae Duw ar ei orsedd ac yn ei law dde mae'r sgrôl gyda saith sêl. Mae'r angel nerthol yn gweiddi â llef uchel, pwy sydd deilwng i ddatod ei seiliau? In the vision seen by John the Divine, and it's important to remember that this is an interpretation of a vision, no one in heaven or earth or even under the earth is able to open the book. And John breaks down and weeps, realizing that no one is found to be worthy to open the book. Then one of the elders says, "Don't weep. The Lion of the tribe of Judah will open the book and loose the seals." But when John looked up, instead of a fearsome lion, he saw a little lamb covered with the blood of sacrifice. Agorodd yr oen y sgrôl ac fe ddechreuodd y myrdd myrddiynau, fel maen nhw'n cael eu disgrifio, i ganu'n uchel, Teilwng yw yr oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. Jesus Christ is the Lamb, of course, the one whom John the Baptist said, "Behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world." No wonder the multitude sang, "Worthy is the Lamb that was slain." I'm sure many of you can't think of these words without the glorious strains of Handel's Messiah ringing in your ears and the majestic final chorus of that great work. Mae geiriau ein testun yn dweud teilwng yw yr oen i dderbyn, to receive. And in this world of ours, we put a lot of emphasis on receiving, don't we? We are continually asking, and if not asking, perhaps hoping to receive something. Mae'r Cristion, wrth gwrs, wrth ddechrau ar ei daith ysbrydol yng nghwmni Crist, yn derbyn maddeuant ac yna'n derbyn bendithion ychwanegol yn ddyddiol yn sgil y maddeuant hwnnw. But surely, doesn't Christ deserve to receive something from us in turn? Doesn't he yearn for our gratitude, our praise, our service? The heavenly throng tells us that he's worthy to receive a number of things: power, wealth, wisdom, might, honor, glory, and blessing. Wel, gadewch i ni edrych ar ychydig ohonyn nhw heddiw. I'd like to invite you to consider just a few of these things today, and in giving these things, we'll also receive them in turn. Firstly, one of the things he is worthy to receive is wisdom, doethineb. Mae doethineb yn wahanol i wybodaeth, on'd yw e? Wisdom is different to knowledge. In fact, I'd say that wisdom is much more than knowledge. Wisdom is knowing how to rightly apply knowledge. Faint o weithiau i chi wedi dweud am athro neu athrawes yn yr ysgol, "O, roedd e'n athrylith o ddyn, ond roedd e'n ffili dysgu. Ie, digon yn ei ben, ond yn methu trosglwyddo'r wybodaeth honno." Solomon prayed for wisdom and God gave it to him in abundance. But when Jesus came, he said, "A greater than Solomon is here." Jesus was the wisest teacher who ever lived. That's why we're discussing his teachings today and not any other wise person. And there have been plenty, plenty of wise people throughout the ages. Chi'n cofio yr hanesyn am y prif offeiriaid a'r Phariseaid yn anfon y swyddogion i ddal Iesu, ond fe ddaethon nhw nôl hebddo fe. Medden nhw, "Ni lefarodd dyn erioed fel y dyn hwn." Roedden nhw wedi syfrdanu gan ei ddoethineb a'i ddysgeidiaeth. God has promised wisdom for us as well. And don't we need wisdom every day? Every day we stand at a metaphoric crossroads in life. Every day there are decisions to be made, sometimes difficult, far-reaching decisions. And confronted with life's baffling questions, we ask, "What am I to do?" Dwi'n dyfynnu'n aml geiriau syml Bryn Williams yn ei emyn i blant "Canaf yn y Bore". A'r pennill hwnnw sy'n sôn fel hyn: "Boed fy ngwaith yn onest, ro i'm galon bur, nertha fi i ddewis rhwng y gau a'r gwir." Strengthen me to choose between the right and wrong. Yes, so simple, yet so difficult to do. If we'd only have the wisdom to choose between right and wrong every day, I don't think we'd go far wrong from the mark in life. Peth arall y sonir amdano yn y testun yw i dderbyn nerth, to receive strength. That's another thing mentioned in the text. And just as wisdom is different from knowledge, there's a difference between strength and power. Mae modd i berson i fod yn gryf a phwerus yn gorfforol, ond heb nerth yn foesol. You all remember the story of Samson and Delilah, I'm sure. Samson was a physically powerful man, but he lacked inward strength. Christ was strong. Fe wynebodd Iesu Grist bob prawf yn ei erbyn heb wyro. Er iddo weddio yng ngardd Gethsemane i bethau fod yn wahanol, ond fe lynodd wrth ei dynged ac wrth ewyllys a bwriad ei Dad. You and I are so weak in comparison. Temptation comes our way and we yield so quickly and so willingly at times. It's then we have to rely on the strength of one who's infinitely stronger than all of us. If you think you'll be able to get through this life in your own strength, on your own steam, well, I tell you one thing for sure, you'll come a cropper sooner or later. Pan y'n ni ar lawr, ondife, popeth yn ymddangos fel pe bai yn ein herbyn. Dyna'r union adeg pan mae angen holl adnoddau'r nef i'n cynorthwyo. Mae'r gelyn yn gryf, meddai emyn Cernyw, ond cryfach yw Duw, af ato yn nhŷ tŵr cadarn i'm yw, yn seiliedig ar yr adnod yna'n Llyfr Diarhebion. We are weak, but in him and through him we are able to be strong and overcome. A'r peth olaf dwi am rannu gyda chwi heddiw, fe sonir am iddo fod yn deilwng i dderbyn anrhydedd. He is also worthy to receive honour. We're very good at honouring people, aren't we? We honour the athlete with a medal, the actor with an Oscar or a BAFTA, the scientist in other fields with a Nobel Prize. Some, no doubt, have done very good work, but some are arguably unworthy. How many have received knighthoods and lordships over the years and proved themselves quite unworthy of the honour? But Christ and Christ alone is worthy of all the honour and praise possible. Beth mae unrhyw un arall wedi gwneud dros ddynolryw i gymharu â'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud, gwedwch? He found the whole of humanity sunk in deprivation and hopelessness, heading towards destruction. But he lifted them up, made them even the sons and daughters of God, and set them on a road to glory. A dyma'r peth rhyfeddol. Dyma'r ffaith anghredadwy i raddau. A ffaith hynod fod Iesu am rannu ei anrhydedd gyda ni. Ni y rhai anhawddgaraf i erioed. And you know what? He's promised to share this honor with us. He said, "If anyone serve me, my Father will honor them." If you follow and serve Christ, the honor and glory that are his will be shared with you also. And so in giving, we receive. Gallwn ganu wedyn gydag argyhoeddiad llwyr: fy anrhydedd i yn bersonol. Yw canlyn yr oen, yr oen a ddioddefodd fel hyn. Er gogoniant i'w enw. Amen.